Yo. Yeah, seh no. Yeah, sleep, man, sleep, man. Lucky thing seh a mi bredrin still. Nah, this a dem get it. Yeah, sir. Alright, yo. Mi a go weh fi a week. And mi a lef mi woman round yah fi a week. What? What? Yeah, man. Why yuh gi a eye pan her? Yuh woman? Yeah, man. So what mi a do? Yuh just go gi a eye pan her. Alright, watch her, yeah, help her out with any little thing. Like, normally, if yuh want nothing fi buy a shop, yuh can go buy it. If yuh want nothing sweep up, yuh sweep up. Yeah, man, as a real G, yuh know? But, yeah, mi nuh want yuh feel like seh mi a go, like, weh di woman dem. Listen, mi nuh expect that from yuh. Yuh shouldn't even mention that out of yuh mouth. Mi just a mek yuh know still, 'cause mi a nuh dem type a man dem, yuh a mi bredrin. Yuh understand? Mi nah look fi yuh woman, yuh see. A just yuh woman fi know himself seh mi come over yah, him nuh fi carry nobody a weh, weh, weh. 'Cause mi a go tell yuh. That, man. Oh, then. She can't. Man still really like man inna yuh yard. Yuh understand? Good. So, mi a come pan. So, yuh pay mi fi that? Huh? Well, mi a yuh bredrin still. Mi nuh suppose to give yuh no money fi do that, but mi buy yuh a drink same way. No, man, yuh haffi give mi a money, man, 'cause Alright, mi a send money through Western Union. No worry. Oh. Alright, so yuh just tell mi when. No worry, man. Tomorrow. But hear mi a seh. Yuh see, if late night even catch yuh, yeah, yuh can just jam inna di back room or inna di hall. No. Mi nah jam nowhere, yuh nuh deh yah, so mi nah deh. Nah, alright, a test mi a test yuh, yuh pass di test. Mi nah no reason fi over yah, 'cause yuh nuh deh. Yuh good like that. Yeah. So yuh have mi information. Yeah. Mek sure yuh know how much yuh a pay mi. Yuh know mi a hustler. Yuh want 5 grand, yuh can buy a couple juice. Fi watch yuh woman? 5 grand? A big work dem, man. Come on. Put more pon that. Alright, yo. Yuh get 15 grand and mi come. No, man, no, man. Go higher than that, 25, 30. Yuh want di money, yuh know what? Fi 1 week, a find, him nah cook gi mi or nothing. And mi haffi find more than food. Listen mi, anything a Sunday yuh haffi walk come over here, yuh know. No, when she cook, yuh eat. Listen mi now. Government nah pay some a unu. Mi nuh inna no government. A yuh mi a deal with something for, yuh fi pay mi. Alright, 18,000. 20. 20 good. Mi nah kill yuh. 20 good. Mi see bout it, alright. Alright then. So just, when yuh lef, yuh just call mi. Mi come over here and see what is that. Yeah? Alright. No. Yeah, good though. Yeah, man, we just have an easy night fun at ya. Oh, no. Daughter deh gone pon holiday. Huh? Daughter gone pon holiday. No, man, in deh, man. Oh. Can't wait till battery dead. Dem deh pon phone, phone. It soon dead, man. One day haffi dead, yuh know. Oh. Alright, mi a go round di road yah so. Alright. So I go and everything bless. Memba, yuh know, 20. How are you? Daddy, mi want something fi eat. Mi sure know seh yuh lef di kitchen, 'cause yuh must walk through di hall. Dumpling, breadfruit, banana, and nuff breadfruit in deh, 'cause di storm blow off whole heap a breadfruit. Daddy, mi nuh want dem deh fi eat, mi tired a dem. Mi want KFC or burger. Shut yuh mouth! Yuh know how much KFC? Yuh know how much dinner I can cook with a KFC money? Yuh know how much food can cook? Let mi tell yuh something, when yuh buy one KFC fi yuhself, dat deh money deh can buy couple tin a mackerel and couple rice. Storm blow. Mi tired a mackerel and dumpling and di breadfruit dem. Mi tired a dem. Look how much people a eat now. If yuh glad fi likkle mackerel right now. When mi deh a mi mother, mi nuh eat dem deh. As mi wake up, mi get ham and dem something deh fi breakfast. Well, there's no ham here. Without light, you can't have ham. Without light, you can't have chicken. Without light, you can't have nothing inna meat. When mi deh a mommy, mi eat burger and KFC like every day. No, mi nuh know what kind a work yuh mother do, yuh know. Yuh mother come like him a do all six work. Because I never see a woman come a yard and him nuh come home with too much KFC. Bucket a KFC. Eh? All di taxi man dem a carry her home. Mi not even bother waan seh it to yuh. Yuh gwaan in. Gwaan, gwaan in. Daddy, but mi hungry. Alright, hear wah now. Mi never did waan tell yuh. Yuh see, go inna di kitchen, look underneath di cupboard. Way down inna one corner, yuh see mi put one pack noodle deh. So wi a do hide dem? Yeah, yuh can boil one. Only one. A matter of fact, pop inna half. And drop half inna one. But how mi a go eat half a dat? Yuh put half in deh and throw a likkle bit a di spice dem put inna it and throw a likkle salt inna it. That's it. Half a it. A whole a it mi a go tek. Alright, tek di whole a it. Memba seh if yuh drink di whole a it, a tomorrow and today yuh drink. Yo! Yo! Wah gwaan? Yo, a check mi a come check if yuh good, youth. Huh? Yeah, man, mi good, man. Yuh nuh know seh mi granny house stop blow off? Ah, dat a tell yuh seh, outside. Yuh know, I tell yuh long time strap down yuh granny house stop, yuh know, but guess what? Yuh nuh waan strap it down, yuh nuh waan spend no money. Man, youth, one a di time mi a tell yuh too, mi frighten, all piss a run a mi foot, youth. Yuh seh what? All piss a run a mi foot too, mi frighten, youth, 'cause when mi inna yuh house, mi just hear zinc dem a shake so. No, man, mi nuh hear weh yuh just seh a while ago. Yeah, youth, no, it a one a di zinc dem just lick mi inna mi face, youth, and it just mek mi eye just get red, youth. And yuh, mi nuh, Yo, what's yuh might seh zinc lick inna yuh eye. Mi nuh really believe dat, yuh know. Yo, watch out now. Mi know yuh daughter deh yah, and mi know yuh must buy whole heap a grocery fi her, 'cause yuh know seh yuh can't give mi go look bout. I tell yuh di truth, yuh know. A one pack soup. It come out early this morning to mi, yuh know. And mi tell yuh fi pop inna half and di girl boil di whole a it. And nuh lef none. So mi nuh really have it. But it stand di blow off some breadfruit deh, yuh know, so yuh can tek up some a it and find some bram bram somewhere and roast it and eat it wid salt and mek likkle sugar and water. Cyaan hungry. Bwoy, amount a breadfruit and something mi see blow off a tree, youth. Mi come out early this morning. Mi wonder if no money did blow out a nobody house. Lord a God. Mi hungry, youth. Mi haffi go stay over mi grandmother. 'Cause mi nuh waan nothing bad happen to her. Mi haffi lef my house. So right now, mi a see if mi get something fi eat still. 'Cause yuh nuh have nothing. Mi cyaan check yuh. Yuh man serious? Yuh broke like a mi right now. Yuh nuh really hungry then, man. Yuh nuh hungry at all. 'Cause if yuh did hungry, yuh see all dem breadfruit dem weh yuh see, woulda already roast already and peel already and a eat right now. And yuh coulda all carry some come give mi daughter in deh, dat thing nuh nyam down di whole house. Eh? 'Cause roast breadfruit is nice, especially when yuh fry it. If yuh nuh have oil, yuh throw butter inna di pot. If yuh don't got no butter, yuh bake it inna di pot same way. Yuh mek it hot, and yuh slice dem up and yuh put it pon it, and yuh press it down, and yuh nice. Wid likkle salt pon top. Yo, all di landlord wi push yuh out, bro, so yuh cyaan live up yah so and broke. So, yo, mi a come go a mi yard, man. Yuh cyaan seh serious, landlord, hey. Look, come on, look, come on, mi check it. Mek mi tell yuh this, a 1 year mi pay fi my rent, yuh know, so mi nuh haffi fret again. So yuh gwaan talk, yeah? And mi hustle up something and run a pot and mek yuh get some, hear? Carry breadfruit. Breadfruit and bully beef, eh, dat? Yeah, man, bring it come. So far. But nuh throw no Maggi chicken season, 'cause no Jamaican love put inna bully beef. I wonder if a true mi get a big pass, mek it tek so long. Hmm? What day yah when yuh come link mi and mi tell yuh seh? Yuh, nuh mi seh it. Yuh tell mi seh yuh a go roast breadfruit and look bout bully beef. Oh! Yo, a hunt, a hunt, a hunt, and now mi nuh get di bully beef, but see breadfruit a youth. And now mi nuh get di bully beef. What about those breadfruit? Cyaan believe yuh. Yuh just, yuh couldn't roast di breadfruit? And dat mi a try fi tell yuh, mi get di breadfruit, but mi nuh get di bully beef. But at least roast di breadfruit and link mi and seh, yo, yuh nuh have no sardine and yuh nuh have no bully beef. Mi think yuh have di bully beef. One a di time mi did get one a dem, yuh know, but mi nuh have no key, so mi couldn't pull it. So mi just throw it inna yard and mi see dog bite up it. Seh what? Yuh couldn't pull it, so yuh dash it weh. But yuh nuh use di common sense, yuh walk round to one empty thing and tek off di key and pull it, and yuh use a knife and pull it. And yuh have money. Yuh have money. Yuh think yuh can waste nothing inna store? But if mi nuh have di key, how mi go pull it? Eh? Alright. If yuh don't have di key fi yuh car, how yuh go start? Dat different. I said things, bully beef come wid key. Yuh pull di wire underneath di neck and yuh pop it and yuh stitch it together and yuh start di car. That's it. Yuh don't need a key fi start no car. So yuh nuh cook nothing over deh today? Well, mi did mek some lasco and mi daughter nyam down everything, yuh know. Lasco alone yuh mek? Huh? Lasco alone yuh mek? No, mek likkle fry egg and. Seh no, no, go over deh, come on. No, yuh hear mi seh mi daughter already mash up everything. A six egg she waan get up this morning and fry, yuh know. Six? Six egg. Six egg with four slice of bread. So him a mek burger. Him put two between a part yah, then him put on dat deh bread deh, then him put two between a part yah, then him put on dat deh bread deh, then him put Breadfruit, di breadfruit coulda just go inna a pot and we just fry it up. Eh? A mi a talk to? Yeah, yuh know can work so instead of roast it. Di breadfruit look like somebody weh have AIDS. Look at di breadfruit. Can work so, 'cause di time we yuh tek and roast it, it tek up a heap a time, so we can just use one stone and kill one bird. Uh-uh. Mi belly full. Mi alright. Yuh hungry? Yeah, bredda, mi hungry, bredda. Roast it then. Roast it. Mi nuh have so much gas use, dat mi a try. Mi nuh waan no bar pon mi phone. If mi did have bar pon mi phone, mi woulda call mi daughter, but mi nuh have no bar. Yeah. Mi woulda mek him carry likkle oil and lighter. 'Cause maybe yuh nuh have no lighter, mek him nuh roast some man, 'cause mek him whole heap a wood out deh so. Whole heap a what? Whole heap a bram bram. Ah, yuh, what yuh a talk bout wood? So hold on, yuh nuh have firewood and fire stick? No, man, yuh, mi nuh use any something deh. Mi mean bram bram. So, all mi phone a drop. So wah gwaan differently though? Yeah, deh, mi deh, youth, from get up this morning, yuh know seh, up a mi grandmother mi go, youth, and mi see she a eat likkle fry breadfruit and saltfish and him gi mi piece, right, yuh know. Oh, but yuh know seh mi a go back fi mi auntie dem now, 'cause I see if yuh know page up, 'cause mi get some bulla. Hey, but wait, listen, listen. Let me explain myself properly. I get two bulla, right? When mi a walk a come, one a mi nigga see mi and mi pop half a it. Yuh understand? So, a one and a half mi have. Mi a gi mi daughter half, because him too stush. Him nuh eat nothing name bulla. But him haffi go eat it, 'cause mi a beat up di bulla and di pear together and mix inna one bowl. So when him a eat it, him nuh know wah him a eat. But him just a eat. So mi can get half a di other one, full one. Eh? Huh? They seh yuh have one and a half left and yuh get half. No, sorry. Mistake mi mek. Half a go to Brutus. Brutus. Yeah, di dog. Him forgot seh dog today. Him nuh eat from di storm blow. So mi a gi him half. So yuh a go waste dat gi dog? Yuh gi him bulla and pear? But a dog a watch yard. A shit him a go shit up, him nah go do. Cool, man. Just go roast di breadfruit and eat di breadfruit. Di breadfruit more than di bulla right now. Ah, yuh know, nutrient inna dat. Alright, put it fi right then and mek juice. Don't worry yuhself, man. Mi rough it out. Ah, youth, a storm mek man broke, yuh know, youth. Just wait. So we get back on mi feet then. Alright, go and rough it out. Remember, yuh know, yuh know long light gone so? 2 week now. So yuh go and rough it out still. Try lock up Brutus inna yuh house, 'cause if mi ketch him, mi sell him to one a dem white people deh and mek some money, yuh hear? Yuh see, any day name day, my dog missing, I wanna know yuh and yuh. Remember, yuh know, yuh stay it out a yuh mouth, yuh know. Alright. Hello, ma'am. Mi mek sure seh when yuh father leave this morning, him mek sure tell yuh seh fi get up and do something inna yuh house. Yuh deh deh lie down inna bed. How much o'clock now? 10 o'clock gone. And wah, mi nuh blind. Mi have di phone in front a mi. Seh 10 o'clock gone. Yuh nuh have no manners. Listen, mi nah go put up wid di behavior yah. Yuh father gone fi 1 week, and yuh go listen weh mi seh. Anything weh mi seh goes. Get up and go and go do something inna yuh place. Mi a come. Then gwaan for now. I'm coming. Girl, get up and nuh gi mi no tough chat. Let go off a mi. Nuh gi mi no tough chat, man. And mi nuh give her credit. She a slam door. That little girl like she nuh know who. Yeah, but then no. Oh, yeah. Bother. Hey, hey. How are you? Listen, nuh bother murmur talk mek mi hear. And I don't know the kitchen, the lady, the kitchen, the up deh so, the dirty plate dem deh up deh so, so gwaan up deh, go wash. But nuh mi alone eat out a plate dem, yuh can go wash di plate dem too. So what? Fi minute a mi alone. Hello, hello, wah gwaan? Unu good up deh? Yeah, we good. How are you? Oh, I see unu here look nice, man, and something. Keep your business. Listen, listen. Come out a people business. Stay out a people business. Mind yuh business. No, man, yuh know seh Papa a mi friend, man. A true mi hear seh General nuh deh, so mi just mek a pass through and check if everybody good, yuh know. Only time when him deh, yuh fi mek a pass through. When him nuh deh, yuh don't mek no pass through. No, mi nah, mi just a check pon unu. Memba seh a mi friend woman and a mi friend daughter this, so mi just a check if di family good. We alright. Oh, so, but yuh nah fi a be so, big up yuhself, man. Yeah, man, big up yuhself. Big up yuhself, yuh look one. Yeah. Yeah, man. So, unu eat already and everything? Yeah, yuh can go on. That's something we a deal with. Oh, so, yuh can get some of di food? Yuh know what? Go on. Go on. Yuh know seh if yuh come in, man, and give mi something, though. When mi come in, man, mek yuh daughter tell yuh. Mi business, a fi and fi him business dat. A fi and fi him business dat. Go on, man, mi a talk to her. Boy, all yuh. That's all a come people yard fi do, fi beg. All yuh, I can't wait till di boss put yuh out, 'cause mi nuh know what kind of step business this yuh a talk bout. Don't worry yuhself. Yuh don't want be di step nuh mouth fi walk pon yuh. Listen, miss, go on up deh so. Mi a come, mi waan get some breeze. Breeze weh? Di breeze a di under inna room. Hold on, yuh can lend mi a lighter, 'cause mi nuh have fi mi any. Black like. Man. Yeah, watch what yuh do. Listen. When time mi talk, like a time mi talk to yuh before yuh start watch mi. Listen. When mi talk to yuh, yuh supposed to listen. Yuh feel like seh a mi, yuh feel like seh a mi want yuh wash di plate dem? And yuh father left out here this morning and seh mek sure seh yuh wash di plate dem. A matter of fact, even if mi never want yuh fi wash di plate dem, yuh haffi do it because yuh nyam out a dem. And yuh gwaan like seh yuh a no big woman inna di place too much. Yuh is a child, and yuh fi listen when people talk to yuh. And yuh look like seh mi nuh like yuh. And look how yuh a shake and a galang. Yuh fi listen when people talk to yuh, man. Mi nah go put up wid dem sort of behavior when yuh father gone. Only when yuh father deh alone yuh listen. Yuh fi listen when people talk to yuh, man. When yuh father deh, yuh know seh yuh wi get arson. Yuh wi get beaten from him. So that's why. Yo, man, yuh know what? Go wash up di plate. Mi a come go in so. Mi done talk to yuh, 'cause mi attitude, and mi nah go work wid dat. No manners, yuh nah behave. Might as well mi a tek yuh phone too. Yuh father can't tell yuh nothing. No, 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 baby man. No, alright, watch out now, no. Yuh know seh last night mi dream yuh. And this morning mi see yuh, just like how mi dream yuh, and mi seh, "Wow," last night. And when mi see yuh this morning, mi seh, "Lord Jesus Christ, girl. It's like mi dream come true." No. Jesus Christ. Baby, hold on, mi soon call yuh back, yuh hear? No, man, mi soon call yuh back, man. A shop mi go, man, and mi a buy something a shop. Mi soon call yuh back, yuh hear? Alright. Oh, boy, colour him book. Yo, yuh nuh do dat, Thugger. Every day, yuh know, some pure colour, colour, colour. Mi nah talk bout dat yet. Yo, yuh can't sneak up on mi so, dawg. Yeah, mi a catch two lyrics. Yuh can't sneak up on mi so, dawg. Hey, a one new gyal mi get, yuh know. No. Lord Jesus Christ. Hey, full a dem though. Yuh know seh mi nuh too rate yuh sometime, yuh know. What mean? Mi rate yuh, but sometime, yuh see when yuh a par wid mi bredda, mi nuh rate yuh. No, mi have up, I'm a bredrin. Mi have up mi bredda, yuh know. Him man tek weh mi gyal, yuh know, bredda. Mi have, anytime mi see yuh, mi nuh rate yuh, yuh know. But yuh see now, no, seh, mi rate yuh. Dat mi a tell yuh. Over deh mi a walk go home, so mi a come check yuh. Over weh? Wah fi mi yard, kind. So wah yuh a tell mi dat for? Mi nuh tell yuh seh mi nuh. Him a gi mi a money fi stay wid di woman fi 1 week. Mi a go some up di line. Hold on, hold on, hold on, hold on. Wah yuh seh? Him a pay mi a money fi stay wid di woman fi 1 week. My idiot bredda weh mi nuh like. Mi nuh like none at all. All weh yuh can business come gi mi. A pay yuh money fi tan wid di woman fi 1 week. Yeah, 1 week. 1 week? Mi really charge him still. Mi seh, "Gi mi yuh money." Jesus Christ. Yuh know seh, look while mi seh mi nuh rate yuh sometime. A trick mi a trick yuh. Mi rate yuh all di while, all di time mi rate yuh. Yuh a my don. 1 week. 1 week. Jesus Christ. Him seh mi fi watch her and see and help her out. A 1 week this. 1 week. Jesus Christ. Him trust yuh wid him woman? No man, him know seh mi nah do nothing wid him. A same so mi trust him wid mi woman, yuh know. And di bwoy tek weh mi woman, yuh know. But mi can't go between no bredda, yuh know. Mi can't talk bout dat part. Yuh know mek di bwoy tek weh mi woman? Di two a wi ugly. Yuh see mi? Him ugly and mi hard fi look pon. But through di bwoy a spend money, di gyal, gee, mi never like talk bout it, yuh know, cause mi have him up till today day. Eh? Just leggo dat, man. A long time sitten dat, man. So wah yuh seh now? Yuh a go check it? Yuh a go check him woman? Yeah, man. Yuh want mi follow yuh? Yuh good? Yeah, mi good, man. 'Cause some likkle gangster inna yuh lane, yuh know, yuh know, yuh know mi nuh ramp, yuh know. No, sir, yuh know seh mi a roll wid it already. Yuh want mi follow yuh go over deh? No, sir, mi good. Yuh sure? Sure, sure. Alright, mi a go follow yuh go halfway then. And mek sure seh yuh good. Mi good, man. When mi seh mi good, then know seh yuh and mi a roll. Coloring book. Yuh understand? Mi not even waan go over deh too long, yuh know. Want him over deh? Yeah, man, him lef him daughter over deh. Yuh know seh mi and dat girl don't have a good relationship because a mi bredda. Mi want, yuh see like how him gone a foreign fi how much week now? 2 week or 1 week? 1 week. Mi want mi and yuh, yuh link her and mek she know seh mi waan have a good relationship. 'Cause relationship. Your niece. Nah talk bout mi niece. Mi seh nothing bout niece? Mi a talk bout niece? No, mi ask bout mi niece? No. Mi niece deh right yah so. And mi bredda woman deh yah so. And mi a talk bout mi bredda woman yah so, mi and yuh. Mi and him sort of bad, and mi want yuh fix it. Weh mi inna di middle. Yuh understand wah mi a seh? Mi and her can good inna di middle. Yuh get wah mi a seh? A matter of fact, so yuh nuh like her? She like a nice girl, mi nah tell yuh lie. Mi nuh ask yuh dat. Mi and yuh know seh she nice. Yuh nuh like her. Yuh cure yuhself, yuh know, bwoy. Yuh start like, yuh like him, yuh know. Yuh like him. But mi like him, but mi nuh want Papa go break, man. Yuh never look pon him when him bend down? Eh? Eh, like when, look at that, yuh never look pon him like all when him tek up something and guide him. Dat a time yuh fi look pon him. 'Cause him nah see seh yuh a look pon him, and yuh alone and Father God see seh yuh a look pon him. And Father God nah seh nothing. Father God lef di whole a burden pon dis a shoulder yah. A yuh fi carry it. A matter of fact, if yuh want mi help yuh carry it, mi carry it too. No, mi nuh think. Oi, oi, mi tell yuh something. Yuh see chop off a head? Wah chop off a head? Weh drop pon? Shoulder. So yuh see, if it drop pon fi yuh shoulder, yuh nuh waan do nothing bout it, just mek it drop pon fi mi shoulder. Mi fix it. My bredda nah fi know, yuh know. Him a go know, man, 'cause she a go tell him. Yo, mek mi tell yuh something. Gwaan go link him. Mi a go deh right yah so a wait pon yuh. From weh day mi fi buy yuh a beer. Dis a fi yuh birthday last year. And just buy a beer. But a matter of fact, hold on. So mi fi tell her seh? Mi nuh know fi tell him seh mi just a buy a beer. Yuh see mi? After yuh done drink and get high and drunk, more as mi seh, more mi want yuh talk to him and talk to mi, mek mi jump inna him middle and fix it. Papa, yuh nuh haffi know. Alright. Papa, yuh send yuh money from foreign already? Him seh weekend. Yuh see, mi a better bredrin fi him. Mi a one better bredrin. Lend mi back $2,000. When yuh come back, yuh get it. Mi deh right yah so a wait pon yuh. Mi a buy one beer and come back. Wah yuh want? Can I get one Jagan? Jagan, alright. Gwaan and come. Mi soon come. Mi deh right. Mi a go to di shop and come back and wait pon yuh. Alright, mi a forward. Tell him seh mi seh hi. Alright. Yeah, alright. Gwaan and come. Who dat? Yeah, I say who? Oh, hi, Pri. Mi a call from downstairs. Look right here. God, dis a girl yah have mi phone high, mi tell seh mi turn it down. I want get to play game. Yuh mean? Him father dem tek yuh? Him nuh gi him back when time him a lef. And she nuh have no behavior. Could him man a talk and yuh a kiss yuh teeth. Have manners, man. Sir. She nuh have no behavior, she nuh have no manners. She nuh listen to mi. If your father lef her in charge. Dis man come like a fight she waan fight mi off. Mi waan fight yuh off? Wah yuh mean? Dis man weh mi a talk to yuh in deh so. Yuh come and sweet weh yuh a gwaan wid yuhself. Just wash up yuh two likkle plate dem. She lie down inna bed. And she eat out a dem. I saw her father, your father broke it too bad. Him father broke him bad, yes. But when time him father talk to him, him listen. Yuh know nothing fi mi do. Well, not really, yuh know, because only thing deh a gwaan and sitting in deh so deh a leak, but him, the room clean up and everything. Everything alright. No, not really. But if I feel like I want kick back likkle, no problem. Yuh get wah mi a seh? Oh, yuh want kick back likkle? No, mi seh if yuh want kick back likkle, yuh can kick back likkle until mi done cook, yuh can get likkle food. Alright, man. Mi a circle yuh. Yeah? Alright then, go on. If yuh listen when she talk, yeah? Excuse me. Oh, I have manners, girl. Attitude, so. Yuh tell father come back. Mi a tell yuh father everything, yuh know. Everything yuh tell him. Everything mi a tell him. Listen. But she deh pon phone, and she. Mi a go tek yuh friend and she feel like seh a joke. Yuh know, mi a go tek up a book and talk. Gi mi. What do you? Nuh holiday. Holiday what? Go tek up a book. Yeah, when time, when time, when September morning come, yuh nuh forget nothing. Go and go tek up a book. A who mi a talk to? Mi soon go tek it. A who mi a talk to? Get up. Gwaan. Go in deh so, man. In deh so. Hey, di pickney dem a tek mi, yuh know. And den next she a go chat bout mi nuh like her. She a go feel like seh, yeah, mi nuh like her. She fi listen if mi talk and she listen. Everything good between mi and her, but mi a talk to her and she nah listen. She nah listen. Yuh know what, mi mash up di phone and tell him father seh she mash it, yuh know. No, man, nuh go so far. Nuh go so far. She fi have manners, man. Mi a go link her uncle and talk to her uncle today. And di uncle a di next one to gwaan. Mi a go link her uncle. Remember, if anything, yuh call mi, yuh know. Yeah, man. Alright. Alright. So she look. Yuh know seh a bwoy deh, him want di gyal, yuh know. Him want di gyal, but mi, a go and kick him foot. My bredda tek weh my gyal back inna high school because di two a wi ugly and him uglier because him a spend money, but mi a go tek weh back him gyal. Mi see him a come. Bwoy. Bwoy, pray. Alright, so come and buy fi mi too. Jesus Christ, mi seh, Father God, mi go down now, yuh know seh no current nuh inna di community. A Delco dem a run. And mi buy three Dragon and mi gi man over deh so one dat a him neighbour. And yuh see fi yuh one, it a cold, it a get hot. So mi cyaan mek it spoil, so mi just drink it. Mi know yuh nah go mind, yuh nuh mind. Yuh nuh mind. Good still. Yeah, man. Buy back one out a di money weh mi gi yuh, man. Or if yuh want, go buy two beer down out a di money weh mi gi yuh. No, mi good, mi a go. So wah yuh tell di woman seh, wah gwaan? She down deh a cook. Him a cook? Yeah. Him nuh drop di onion? Him drop di onion? No, mi come out. A di likkle girl down deh a gi trouble. Mi nuh want hear bout di likkle girl, bredda. Jesus Christ. No, here nice time mi use, man. Mi tell her seh, mi a go carry yuh come down deh fi talk to her. Talk to who? Di niece, but yuh can do fi yuh likkle thing same way. Oi. Mi nuh business if mi likkle niece a so bad. Mi nuh business wid dat. Yuh nuh get wah mi a seh? Long. No, dat a wah? Yuh know seh a wah? Mi go. Mi waan go inna him middle. And mi bredda woman. Mi nuh waan hear bout mi niece. If him waan bad, if him waan run up and down, if him nuh waan learn inna school, mi nuh business wid him. Look how mi a go over deh. Den nuh dat mi a talk bout, man. Yuh want a next beer? No, mi a go check mi auntie. Mi seh if yuh want, yuh want mi gi yuh money fi buy a next beer? Yeah, grab it. Jesus Christ. Rascal, mi nuh pay. Sorry fi yuh bad word. Mi name, mi seh mi nuh pay light bill, internet bill, and mi partner yet. So mi get paid next week, fortnight, mi buy yuh next beer, yuh hear? Alright. Now watch dis a money, man, a business money dat. Weh yuh seh yuh a go do now? Mi a go check mi auntie and look how mi meet up back and go back. So yuh want mi follow yuh go check yuh auntie? Yuh have food over deh? Yuh have no niece over deh? No, I can't. No, no. Mi niece dem, dem a go a college. Mi have one cousin who a come down, yuh know. Mi have one cousin who a come from Saint Mary. Him nuh know nothing bout lollipop. Him new. So yuh wanna know? Gi mi one a yuh cousin, and mi gi yuh one a my cousin. Hold on deh. Yuh know seh a cousin deh. Mi nah go gi a cousin, mi a gi yuh one next one. Cause when wi young and fool, wi used to play dolly house, and yuh know dem ting deh go. Come on, come on, mi a tell yuh di rest. So wah yuh seh now? Yuh auntie have a cousin over deh, one look decent. Yeah. Yuh seh yuh never really come over and seh yet still and still. Oh. What house is? Okay, brother. Mi ugly brother. Yeah, man, mek money, nuff money and salary. See, my brother. Which part him put di money, cause like put it inna him mattress, him change it. Mi nuh go inna him room. No, man, a weed him, a weed from him a pick up and Jesus Christ. Money deh pon it, come. Uncle. I pray. Not a long time no see. Wah gwaan, man? Yuh good? Yeah, yuh? Yeah, mi seh yuh nah behave yuhself, yuh know. Yuh behave yuhself? Yeah. No. Yuh know? Big up yuhself. Weh yuh father deh? Yuh father inna yuh room? No, him nuh deh, him gone. Oh, dat good. Wah gwaan? Yeah. What the hell I mean? Hold on, sorry, my apology. Pick up, man. Take off my glasses. That was It's a coloring book. Bigger brother to Popeye. Yeah, man, mi bredda always a talk bout yuh, man. Always a talk bout yuh, seh yuh nice. Catch up. Name Britney. Turn on, turn on, turn on. Jesus Christ, a dat mi bredda always a talk bout. Seh him wife nice and him can cook. Yes. A cook yuh a cook, yuh know. Yeah. Weh yuh a cook? Spaghetti and salad. Nuh go further, mi favorite. Tugga. Mi have something fi go deal wid dem, but mi can cancel it till tomorrow. Oh, we can deal wid dem? No. Oh. Mi good. If yuh waan go deal wid dem, come back, mi good. What more? Mi can have a seat? Yeah, sure. Mi favorite niece. Come sit down beside yuh uncle, man. Sit down wid niece. But like I say all the time, she listen to talk to her. She listen to Waan sit down, Tugga? Yuh waan sit down? Go over here, so. Pull up. I use the bathroom now. You use the bathroom? So yuh nuh just use the bathroom look like this, so? No, no, bathroom. Oh, yuh belly nuh buddy. Alright, go on and come. So what mi look at this? Yeah, we can catch up. Yeah. Eh? Catch up, man. Oh, no, talk, we can, we go and do now. Yeah, man, yuh can go and do weh yuh do, man. So yuh behave yuhself. Yeah, behave yuhself. Yeah. So, school? Good. Good? Jesus Christ. Yuh get lunch money already? No. Weh yuh want? Want back mi phone if yuh tek it. Who tek away yuh phone? Yuh tek away yuh phone? Alright. Before yuh go deh so, she nah listen to mi. Yuh nah listen? Tell her fi wash up di plate dem so mi can get something fi cook, right? Yeah. A be attitude, kiss teeth, flash off and then something deh. Yeah. Mi tell her fi get up out of di bed, 10 o'clock gone. Right? Mi want fi clean up di place. Inna place look good and fresh. Yuh get weh mi a seh? Yuh do dat? Mi a seh if yuh go tell lie. Yuh do dat? No. So, Eh? Yuh know seh she lie though? Yuh lie? Yuh lie? She lie. Who yuh tek it from? Yuh father? Mi nuh know who she tek it from, but she lie. She nuh listen to mi. A yuh mother? No, mi a nuh she mother. Yuh a what, stepmother? Can't call it so. Well, come like yuh mother and tek it from then. Ah, fi yuh mother and tek it from then. Di man dirty behavior, mi nuh ask. Yuh mother lie? Yuh mother nuh lie? Yuh father lie? Mi nuh know. Jesus Christ. Mi deh, mi sit down deh so mi a talk to her, be a kiss teeth and so mi just seh, "Yuh know what, gi mi di phone and go and kiss teeth. Oh, yuh kiss teeth, Mary. A so yuh kiss it? Louder than that. Louder than that. Oh, God. So mi tek her phone and tell her seh fi go on, mi go tek up her book. She a tell mi seh a holiday, yuh know, she nuh need fi tek up no. Yeah. So mi tell her seh, "Listen, go and go tek up di book so when time September morning come, she know weh fi do at school." Yuh get weh mi a seh? Yeah. Mi know everything run out of she brain. Yeah. So basically, yeah, she nuh listen to mi. So mi ask yuh something. 'Cause true mi just come, yeah, mi can ask few question. So, yuh and him nuh get along differently, like how di relationship start off? It start off fast or Can't see me, just Yeah. Mi and her alright, mi Yuh, hold on, yuh wipe off yuh bottom? Yuh brush off yuh bottom? No. 'Cause yuh a bed dat, yuh know. No. Okay, yuh good, yeah. Mi treat her nice, anything she ask mi for, mi give her it. But when mi talk to her, that's all mi want she fi do, listen. That's all mi want her fi do, and mi and her will work. Alright, mi and him a go raise, yuh hear? Yeah. Alright. Only hopefully she listen. Yeah, man. Good. Yuh like her? Oh my God. Oh my God. Him seh, watch out now. Him seh him like yuh. So yuh want to know? Mi shame fi ask. How much? Yeah, how much? 15. 15? So, hello, excuse me. Yuh remember when yuh a 15? Yeah. Mi want yuh reason wid her like yuh a 50, yuh how much yuh now? Around 20 something, 30 something. Yeah. Mi brother like him young now. So, mi want when yuh reason wid him, yuh reason him like him a 15. And then it a go pick up from deh so. Yuh get weh mi a seh? Don't reason him like a likkle child, reason him like a 15-year-old. Di two a unu a 15 and mi woulda reason here, and then it can good from deh so. Alright. Yuh waan go on now, mi niece. I don't spend a lot of time inna yuh life, but yuh waan know, no? Yuh see, mi want yuh give her a likkle chance. See her. Feel nervous, yuh know. Mi want yuh give her a likkle chance here. A likkle piece, nuh give him enough. See if yuh want look. Nuh give him enough, 'cause mi know yuh nuh like him. Yuh like him though. As a friend, as a friend. Yuh see mi? Alright, dat good. So wah now, mi daddy? Come sit down. Oh, yuh come sit down. Yuh want sit down close? No, mi get good, man. Okay. Just a wait for somebody to go. Yeah, pretty good. Hey, man. How dat pon yuh eye? Oh, nothing deh pon mi. So yuh alright, mi niece? Yeah. Oh, hold on. If yuh give him money. Thugger, give him 1,000 and mi soon give him back. 1,000? Yeah, man, give him 1,000, mi a give it back. Hold on, a matter of fact, give him 3,000, cause mi niece, mi nuh see him every minute. And every time mi see him, Make sure yuh give mi back, yuh know, cause a business mi have to deal with. Yuh give mi 6,000 this morning. Mi just give yuh 6,000. If mi give yuh 6,000, dat mean seh mi a real friend. Seh mi seh lend mi back 3,000, yuh make di whole world know. Jesus Christ. Yeah, man, give mi a give back when mi get paid next week, mi give back. This evening, Then mi nuh can draw yuh and give yuh. Yuh want a 4,000, yuh want a 3,000? 3,000, 3,000, 3,000. Alright, alright. No, no. Alright, hold on, hold on, hold on there. Mi can give her 1,000 fi buy something fi drink? Yeah, sure. Alright, hold this, mi niece. You ready? You ready? Me? Yeah. You ready yet? Food, no. We can go out now. We can go and come back fi food. Alright. I go and come back fi food. Niece. Alright, later. Come here, come here. Yeah. No, give mi a hug. Mi love mi family, yuh know, man. Nah, go ahead, yeah. Yeah, man. Alright then. Mi a hug yuh, mi friend, yeah. Alright. Praise the Lord. Alright, later. Come, come now, man, yuh know, tell dem seh yuh a go, yuh know, go come back fi food. Come in, yuh know, man. Alright. Yuh a go come back fi food, yuh know. Alright, look. Yuh see mi? Princess. Mi nuh crave, yuh know, but mi eat nuff here. Alright. Yeah. Mi nuh crave, but mi eat nuff. Mi niece, yuh want juice? Mm-hmm. Alright, give mi 1,000. Mi soon give back. Mi buy back, buy one juice fi yuh. Yeah, man, give mi 1,000. Yuh want good niece. What happen? Yuh see something happen? Mi did seh something happen? Mi just a ask yuh something. Oh. So mi ask yuh a question. How much money yuh uncle give yuh? 1,000 dollar him give mi. Dat nuh look like 1,000 dollar, yuh know, but yuh alright. Oi! Get up offa yuh bed, man. Get up! Mi nuh tell yuh seh when time mi bed, when di bed spread up, yuh nuh fi go pon it go siddung. Mi nuh like see bed pull up, man. Set in over deh so. Bed. Weh yuh mean by yuh nah pull up di bed? Weh yuh a do? See deh, see root up. Di girl straighten up di bed and go over deh so go siddung. My uncle seh mi fi have manners to yuh, but yuh see through mi a nuh yuh daughter and yuh a nuh mi mother, yuh waan talk to mi any and anyhow. But respect go weh it come from. Mi nuh hate yuh, yuh know, but yuh style as a stepmother, mi nuh like it. Yuh nuh deal wid mi good. Listen, mi know weh yuh get mi wrong, yuh know. Mi do not hate yuh. Mi just hate yuh attitude. Attitude mi cannot work wid. And mi not even a go blame yuh. Mi a go blame yuh father. And yuh father cause all a dis. Because him nuh deh yah. Him feel like seh money is everything. Money is not everything. Yuh know seh if yuh father did deh yah fi show yuh di ropes and everything, be a father in yuh life, maybe it woulda come out better. But now yuh father nuh deh yah. Every week a him dat him gone. Him will stay a 2 or 3 day wid wi and that's it. Him gone and give wi money and feel like seh, yeah. Money is not everything. Yuh father nuh have no time fi none a wi. And yuh can see dat. So I just spread up yuh bed and go over deh so go siddung. Mi a go in a so back. Who dat? Yuh know, a who dat, man? Where's the oil? Nah, man. You good? Yeah. Good. Yeah, cook. Ah, na, na. Yo. Wah gwaan? So, Monday, you good? Not really. Oh, dear. What situation with? Tell mi wah gwaan, man. I have a old man, yuh know. No, I siddung pon no bed. That thing, so, as I say. Basically, And mi think what cause di problem between mi and her is because she father nuh really deh round, yuh get mi? And him wi come here fi 1, 2 or 3 day and that's it, him gone pon work. Every day him work, him work, him nuh deh yah. A be a fly in, fly out, him give money and feel like seh money is everything. But money and everything, mi deh here, mi lonely, mi nuh have nobody. She nuh have her father. Only thing she have a her phone. Wi argue more than how wi woulda have talk to one another and keep one another company. Dat nuh work. Cause be attitude she a go off wid and mi anger a get di best a mi. Mi nuh know So yuh lonely? Yes. Him nuh deh here. Every night a mi alone inna bed spread out. Yo, man. Yuh a one nice girl. Mi always come over here and see yuh a do yuh likkle thing, a clean up di place, cook, wash. Mi always want a woman like dat a my yard. So, maybe mi can keep yuh company, give yuh comfort. Basically, we can have a secret relationship if yuh want. Well, how dat a go work? Because di likkle girl deh here and yuh know she Don't worry about dat, man, it can work. That's why it have a name, Sneaky Link. Yuh understand? Don't worry about dat, man. So, yeah, cook up this. Yeah, mi did seh dat something about Oh, just did go and check. Well, yuh know what mi have to do now. Not really, I know what yuh have to do. But if I want to stay back. Yuh can stay, man. I'll wait to see what happen. Okay. Just want to know she alright and everything. Alright? Good. How yuh do at school right now? Which grade yuh going? 10. Grade 10? Yeah. Yuh get big, man. Yuh know, mi used to help yuh father change yuh Pampers and yuh remember dat? Oh, sure. Time deh young, man. Yuh nuh know fi cook? No. Yuh can ask her fi teach yuh cook, yuh know. Yuh know? Yuh nuh waan learn? If yuh learn, man, and yuh father deh and help yuh do dem something, a teach yuh. Teach yuh ropes and man bag a something. But so yuh go still. Him a do fi him likkle thing weh him a do. Yeah. So yeah, yeah. No. Yuh can go shop and buy one drinks too, please, because di food almost finish. Yeah, man, mi can deal wid it, man. Big drinks. Yeah. Yuh know how yuh so light up. Don't worry about dat. Too concerned, man. Stay nice. Good? Mi great, but yuh look like yuh greater than mi. Yuh can't smile so. Mi just a think bout something weh yuh father did seh to mi one long time. Mi smelly pot, mi smelly pot. Boy, yuh know something like, Gwaan. Listen, listen, yuh cannot Pick up yuhself, yuh know. Sir, yuh cannot barge in like dat. A friend down deh here. Mi nuh rate dem style, dem a dirty style weh mi don't like. Every time mi see mi haffi cuss bout it. Hey, a saltfish a cook over here, yuh know. Listen nuh, man. Listen nuh. Nuh do dat. Nuh do dat, man. Don't do dat. Yuh know what? Go so. Go so. Man. Go so. Go so. Hey, so mi can get some of my food over here? Mi haffi lock off di pot. Go so, man. Too much a yuh. Yuh know seh yuh too up, so mi go warn mi man bout yuh. Yeah, gwaan like mi a come over here and Gwaan, gwaan. Gwaan, yuh a go cook it. I know myself, man. I want go out there make yuh neighbor see seh yuh beg, come beg, you know how it go. Yuh beg too much. Yuh, gwaan nuh, man, gwaan nuh. So gwaan nuh. So. Gwaan, man. Yuh nuh fi a gwaan so. Yuh mean mi nuh fi a gwaan so? Yuh provide nothing yah? Yuh put down nothing yah? No, but yuh buy grocery put inna yah? Yuh buy it? Nuh worry yuhself, mi man a buy it. So yuh buy anything? Nuh worry yuhself. My man money a my money, so nuh worry bout dat. My friend rich. I want to come over here and take anything mi want. Yuh put nothing here. Mi come and take anything weh my friend have. Yuh nuh provide nothing inna, so yuh nuh fi have nothing if mi come take nothing inna. Big up yuhself, yuh hear? Yuh well, nuh fight against mi. Alright. Yo, yuh know what? I even want dat too, yuh know. What is? Hey, yuh tell her, hey, a wi same, eh. More ting come back over here. Mi get fi, mi a go, no, no, I gonna kiss now one kind of friend, I gonna, sorry, I gonna, yuh feel. When yuh come back over here, stay piss pon him cloth. Mek him stay deh. What? When yuh telephone soon done? Yes, I'm ready. Okay. Oh, God. Thanks. A di same size dem, yuh sure? Yeah, already, yeah, yeah. Oh, yeah, come on, one there? Eh? Oh. Wait. Yes. Yuh go buy juice, man. Mi know seh deh. Can share this up here. And mi and her share the hand. Nah, man. Mi can share the hand. No, oi. Nah, man. Yuh share that fi each other, man. No, man, I ain't share that, man. Alright, mi niece, get one cup, get one cup, mi niece. Alright. You wanna share that? Can I get one cup, please? Get one cup, mi niece. Okay, come on. Please. Yuh good? Yes. Can more? Yeah. So mek him get a little bit, yuh know, yuh take. Look in there. Alright, come, come, come. Pull up, pull up, give little girl now. Pull up, man. I chop mi, I chop mi, man. Alright. That good? Like, crave this inna yuh family to right here. Where yuh cooking? Tugga! Bwoy. Rate yuh youth. Mi a nyam big food and what kind of juice that? Big juice. Yeah, that's good. Tugga. Tugga. Come here. I'm better. Tugga. Sound good? Want more? Sure, man. Give me some more, give me some more. Food cook good. Tugga, come on. Yeah, just some more, kiss. No, man, mi good. I see him sitting. Tugga, yuh can't eat that? Chicken and rice, chicken and rice. So when yuh wait for how long? I knew you want me just a friend. But mi down deh wait how long and mi hungry, mi haffi come up. But yuh buy a box food, man. What? Don't let me have food on, yuh know. No, no, mi, yuh know. So I may help out. Yuh want help? Yuh good? Yuh need? Yuh alright? Listen, yeah? Mi waan go a shop go get something fi yuh, please. Mi waan get one drinks fi mi and buy one fi yuhself. And buy one macaroni and cheese. And get something fi yuhself out deh fi eat. Alright, thanks. Ah, listen, nuh mek no man call to yuh, nuh stop and talk to nobody. Yeah. But wait, come here. How yuh a go pon di road like dat? All a yuh clothes, man. A man yuh a go look? A nuh shop yuh a go? Eh? Yeah. Den all a yuh clothes and gwaan, man. And mi wait pon yuh too long too. She feel like mi a go a road go look no man. So she nuh know weh mi know. Yeah. Gangsta fi life. Anyway, I mi nuh want mi bredda wife no way. But if she gi mi, mi tek it whether night or day. Oh God, mi look on yuh. So what happen? Nothing, alright. Oh God, man, how yuh smile so? I wa see yuh so. Nothing. What kind of cologne yuh have on? It nice, man. Yeah, body spray. One body spray? Yuh nuh have no more over deh? Yeah. Oh, actually, so weh yuh a go now, mi look niece? Mi a go a shop. Yuh a go a shop? Yeah. Which one a shop? Up so or down so? 'Cause up so, down so, a pure war a gwaan inna yuh community up so, yuh know. And round so, a round yuh look bwoy dem deh weh like yuh. Always a trouble yuh. So which one a dem yuh a go? Mi nuh know yet. Alright, when yuh go down a crossroad, yuh mek up yuh mind. Yuh alright? Yeah, yuh? A mi friend mi a look for. Yuh know over deh? Yuh bredrin? Yeah, mi bredrin. No. Nuh over deh. Yuh sure? Him nuh over deh. A who over deh? Mi stepmother alone. Yuh stepmother alone? Him alone over deh? So yuh nuh fraid fi him alone over deh? Alright, mi nah go over deh then, yeah, man. Yeah. Mi a go look if mi see mi bredrin up di road. So yuh good? Yeah. Carry back something fi mi. How much money dat? Mi stepmother. Alright, bring back something fi mi, hear? Yeah. Alright, later mi niece, hear? Yeah. Yuh father nuh call yuh? Yeah. Wah him a deal wid? Him seh him good, man. Oh, him call mi last night. So yuh nuh even fi tell him seh mi ask yuh, hear? Yeah. Oh God, Cherry. Well, what, Cherry dem done, man? Gangsta fi life. Anyway, mi nuh want mi bredda wife, no way. Think, think, bwoy, think, think, think. Feel seh him smart more mi. Mi general, Thugger Dan. Yo, wah gwaan? Mi deh yah, mi father, man. Weh yuh deh pon? Mi deh yah, though, a check mi, a check over so and so a gwaan. Weh yuh deh? Weh yuh deh, mi father? Just a go hold a beard, man, and Mi get pay. Eh? Pocket fat. A lie. So, yeah, yuh buy mi drink. Pocket drinks? Eh. Ting yuh want, yuh get it, mi father, man. A want to yuh, man. But hear wah now. Mi deh a mi yard a hold a beard. Mi a put on some clothes come pon di road. So hear wah now, now. Link mi at di regular spot, out a crossroad, out a Biggs. Mi did waan go check wah a gwaan now, go see. Weh yuh a go check? Weh yuh a go check? Yuh girl deh. Di girl can gi yuh money. Di girl can gi yuh wife. But when yuh done get wife from di girl, yuh nuh waan gi him a money. I'll come check it then. Link mi at di regular spot, out a Biggs, out a crossroad. Alright. Yeah, if yuh nuh see mi, a just some more money mi a pull off down at di machine. Oh. Just drink weh yuh want. Tell Biggs seh, just drink weh yuh want. Alright. Mi pay fi it when mi come. Alright then. Yeah, if it even tek long and yuh nuh see mi, mi a forward. Yuh get wah mi a seh? Yeah. Yuh good? Yeah, man, mi deh, mi good, man. Mi a go hold a beard then. Alright. Yuh better mek sure seh yuh have money fi pay fi man liquor dem. Or drink weh yuh can drink. Yuh alright? Come in. Why yuh pray more? No. God know. Mi seh, mi inna di community. And mi a seh, bwoy, mi cyaan pass yuh. Rachel! She nuh deh here. Weh she deh? She gone a shop. Yuh seh her pon di shop by herself and too much war a gwaan or something. She can't tek care, she good? Alright, this is she a gone on the farm. Okay, okay. 'Cause yuh know seh mi look on niece, now mi haffi mek sure she good, yuh know, and something, yuh know. So mi a seh mi inna di community now, mi go check on mi bredrin up deh so. 'Cause mi owe him one money pon di shop and mi just gi him one extra money. And then mi go link one a mi next bredrin round deh so. 'Cause him owe mi a money and mi want it back, and mi just seh, yuh know seh mi cyaan pass and nuh come check Rachel. And also mi think bout yuh too, so mi seh mi a come check unu fi see if unu good. Oh. So yuh know, hold on, yuh know bout di robbery weh gwaan last night? Yeah, mi hear bout it, but dem rob di girl. Mi hear seh nuh really nothing serious to dat. Eh? Dem rape him in and out. And because him man gone a foreign, and him alone inna di house. How want yuh sleep here night time? A yuh alone sleep here and di pickney? Yeah, that's why mi nuh waan deh yah by miself. 'Cause hear dem something dem a gwaan and mi haffi go be one good youth. Put yuh number inna dis. Mi can call and check pon yuh. If mi hear mosquito bite yuh, mi can run come over yuh. Hey, dem rape woman, yuh know. Jesus Christ. Mi seh mi nuh go out, mi nuh go out, yuh know. Mi stay in, mi and Rachel stay in. Almighty man, if a nuh shop, Jesus Christ. A nuh nothing else. Yuh know seh mi have, hey, mi have a good idea, yuh know. Yuh see like how no current nuh off fi mi yard. Yuh can just mek yuh and Rachel lie down inna di main bedroom. Rachel have him own room, nuh true? Yeah. Yeah, yeah, man, put her inna her room and mi can go and lie down inna di settee, 'cause mi nuh want nothing do yuh. 'Cause mi and yuh bredda a talk pon di phone not too long. And him a seh, "Bredda, tek care a mi wife and mi daughter. And mi seh, bredda, mi a go tek care a yuh wife. Then why yuh nuh call mi? One time mi call mi from morning. Well, him seh phone a chip in and chip out, cause which part it deh, him service nuh right. Yuh understand? So a dat's why mi come check yuh, come check yuh. Yuh understand? Oh, I tell yuh what, yuh know seh last night mi dream yuh. A yuh alone deh? Yeah, mi alone deh. Seh last night mi dream yuh. Dream seh what? And when mi dream yuh last night, mi a seh, Lord God. And then now mi see yuh. Yuh look nicer. Like, inna yuh dream yuh nice, but now mi see yuh. Oh God, yuh nice, man. So, yuh nuh lonely? Bad. Tek time talk, man. Yuh nuh lonely? Mi deh, so yuh wake up at night time? Mi pillow. Jesus Christ. So when di current gone, and di storm, a yuh alone? Mi a Rachel alone. Oh God, Jesus Christ. So when mi, cause him tell mi when him a come back, when him a come back. Yeah, mi fi tell yuh, mi nuh know. A 1 week him seh him a go stay. Normally, sometime, fix di broom. Sometime when him seh him a stay a 1 week, him sitting deh, him a stay. So, yuh never listen to mi, that's how I go. Hey, mosquito dem, mama, man, mosquito. Mosquito dem. Anyhow, dem seh confession good fi di soul. Ma, mi nah go tell yuh no lie, yuh know. Mi know seh yuh lonely. And mi know seh yuh eye a scratch or something. And mi know seh yuh nuh have nobody. So mi nuh know how yuh manage, but mi a go tell yuh di truth. Yuh see, mi just tell yuh seh mi dream yuh a while ago. And a dat alone mi dream bout yuh. What else? Mek dat until later. But mek mi get dis off a mi mind, cause mi nuh go a church from home. Yuh know seh first time mi come over yah, wah day I see yuh? LOVEYO U. A yuh nuh get wah mi a seh? Mi get wah yuh a seh. But listen, mi seh something to yuh. How yuh like mi and mi a yuh bredda woman? Mi never tell yuh seh mi want yuh, yuh know. Mi seh mi a get something off a mi mind. Mi seh mi like yuh. So mi just a get it off a mi mind. Then a dat mi just seh. I need watch yuh now, no. Dem seh wah drop over head, drop pon shoulder. But anyhow, we can start off as a likkle friend weh mi come yah come check pon yuh. And if yuh a bathe and di rock small, mi can extend it wid mi hand and wipe off, just wipe yuh back, nothing more. Just dat, so we can start off wid just so. If yuh alright wid dat. And memba wah mi tell yuh, dem rape di woman, yuh know. A 10 a dem rape him. 10? 10. And I waan tell yuh something. Nuh seh mi seh, mi seh man dem donkey. Dat a woman dem, mi nuh even know if him can mek it, cause drip mi seh end up on. So, mi seh something. So, like yuh seh now, current up here, yuh can't come back and stay fi three now, cause woulda nice have a man inna house can fight. Current nah come back up a mi yard fi now. Mi yet over new, so maybe October inna November. So mi really waan come round and come keep yuh company. Yeah. Listen, listen. Yuh can't mek, yuh see mi look on this, him bright, him intelligent, him a 15. So yuh haffi know wah yuh a do. Yuh understand? Yeah. Yeah, man. Mi know. So, mi have one suitcase round deh big so. So mi a go pack everything weh mi can hold in deh. Plate, everything. Yuh have dog in there? Yuh have dog? Dog? Dog. No. Mi have three up deh. Mi a carry dem. Mi a tie one out a di gate. One camera round so. Mi a tie one round so and one right a di veranda. Yuh see di one weh mi a tie a veranda, him name Mother Road, Gada Road. And mi a tie colouring book round so. Yeah. So now yuh name colouring book? No, mi dog, mi likkle dog name colouring book. Dat mean seh anytime mi gone, him can carry on di legacy. Yuh see mi Crusher? Mi a tie Crusher right out pon di front deh so. Yeah. Alright. So mi fi do go pack and come back? Yuh can do dat. Alright. Or maybe yuh can do it later if yuh want. No, mi a pack right now, cause mi nuh want nothing do yuh. Mi soon come back. Yeah. 10 man rape one woman. Mi mother call mi and tell mi seh current soon come back up a mi yard. Hurry up and go pack mi clothes dem before current come back. Yo! Yo, Bradley. Deh, deh, deh. Deh, man, General send mi up fi go and drink. Tell him forward. Dat a G. Yeah, give mi one beer. Yeah, man, I get it. Man, buss di beer, man. Yeah. Nah, no, okay, I'm buss it. Yeah, I did it differently. Yeah, go on, hold it and a bun a spliff. Yeah, good. Hey, yes, no, man. Hold it. Yeah, man. Bwoy, hurricane mash up whole lot of people dem. Bwoy. No light. Have to give thanks. But yuh have light though, yuh one a di lucky one dem, yuh blessed. Generator, man, yuh know, generator business go, man. We have to go and look sitting around on the back. No. Oh. Yeah, man. So wah gwaan fi yuh? It good? A gwaan hold it off, man. We just a fall from and mi and di dog seh, just go up a di dog and bun off a hour or so. And wait till mi come. I got a machine. No, you go, you know, when the man got a machine, a million dollar. You know the thing set, man. Da one collect di likkle tab deh pon dem six beer, yuh know, 'cause yuh done know a generator, yuh know. Bill, oh, gas have to buy, yuh see it? Oh, oh, how much yuh bill deh? A want $3, 3,000. 3,000? Remember seh a generator, yuh know, mi general, and mi have to buy gas. And a five bills fi one a dem, yuh see it? Five bills? Yeah, man. A five bills, man. Mi a tell yuh seh a generator. Good, man. Give mi one more. General pay fi dat, man. Alright, well, so we can't drink sitting too, man. What yuh mean, man? I G, I G, help mi drink out di whole shop, man. A fair shop, yuh know. Take anything, yuh don't even have to take a beer. Just put it pon di bill, di dog go pay fi it. Alright. Give mi a next. Nah, man, free. Yeah, give mi a next. Nah, man, free. Well, you know. Yo, bad dog. Father, father. A weh yuh deh, man? Half an hour more mi deh yah so yuh nah drink, yuh know. Oh God, mi father, man, mi boss, di line long. Line long? Di line long, it long, it long. Hey. Church. A weh yuh deh? Up a Praddy yah so mi deh, man. Up a Praddy? Yeah. Mi father, mi never send yuh up a Praddy. Mi send yuh one a Biggs. But yuh seh Praddy. Mi seh up a Crossroad. Crossroad up a Praddy. But yuh, I know dat a Crossroad mi a talk, man. A Crossroad up a Biggs. Just forward in, man. Father, mi, watch out, man. Mi a go go a mi yard right now. Mi can't wait inna di line, man. So mi link up tomorrow, yuh hear? What? Mi link up tomorrow. Later. Yo, bad dog. Yeah, man. Yuh see, I drink too, drink too young. Yeah, man, deh a go on over. I will a little forward, yeah. Yes, man. Do what yuh do, man. Mi deh yah so, man. Do what yuh do, man. Yeah, man. Do what yuh do, man. Mi deh yah so. Yeah, man. So long, man. How dis man a gone, man? Weh dog and piss? Bumboclaat. I can't style di man come and style mi ting. And gone. Weh man gone piss? Bumboclaat. I can't style him come style mi ting. Jah know style. Everything good. Suppose I hold and sit dem in no. Bredda, chop off a head, chop pon shoulder, mi and yuh a enemy. And mi move inna yuh yard and yuh nuh even know. Come back fi dem deh. What you doing? Brittany. Come help mi wid yuh likkle bit a stuff, yuh know. Please and thanks. A so much something? No, man. A likkle bit a something, yuh know, man. This a likkle bit a something? Like maybe four dozen underpants, five dozen shoes, maybe 30 dozen. A likkle bit a something, yuh know, man. A live yuh come fi live? No, so mi bring this fi yuh. Yeah, man, bring this fi yuh. Help mi wid this stuff, yeah, man. Like that. Sata, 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 sata. Help mi wid this stuff, yeah. Never like it. Yeah, bring, help mi, Uncle? Help mi bring. Come, baby. Weh yuh a go? Ah, mi know seh come keep unu company and something. Yuh a go stay over here? Yeah, mi come fi stay fi a likkle while, 'cause true di whole heap a robbery and rape a gwaan. Oh. Oh, mi know yuh waan like that, man. Yuh see mi? Alright, bring dem a, bring dem a. Mi nuh know. How short dem here, boy? Here, sorry, inna di bedroom. Inna bedroom, inna bedroom. How that? Oh, Thugger Dan. Come in, man. What happen? I pray. I want you. Eh? What that called? Oh. What? No, Papa, yuh nuh come. A fi mi dem yah. Yuh need too much suitcase over. Ah, mi come stay fi a likkle while, one likkle 1 day or 2 day. It's too much suitcase? Yeah, bro, yuh know bout di whole heap a robbery and rape, when yuh rape off a man, so 10 man. Weh? Mi nuh hear bout that. Up a Phase 3, bro. Phase 3. Phase 3. Everything yuh see pon TikTok. Mi nuh hear nothing like that gwaan down. A everything yuh see pon TikTok, everything weh people dem post, yuh see. Mi nuh hear nothing like that gwaan and mi live near Phase 3. Alright, yuh nuh hear that. Mi cyaan bash up. Mi can ask yuh one question. Everything weh post pon social media, yuh see? No, mi cyaan see everything. Okay, so mi ask yuh a question. If somebody get kill or rape up deh so, yuh cyaan hear everything? No. Yuh know seh mi waan tell yuh, but it just slip. But yuh seh yuh a go yuh yard. How yuh end up over yah so wid di three suitcase? Mi father, yuh know seh yuh signal dem up. Up. Mi hear yuh clearly. No, mi seh, mi hear di phone a. Yeah, tell mi, how mi woulda know seh yuh nah come over and go pay fi yuh? Hello. A 12 beer mi drink, yuh know. Hey. And yuh seh yuh a go pay fi dem. Yuh know seh hear nuh hear. I know mi haffi run from di bar. Alright, hold on. Mi tell dem seh mi inna di machine, but di line long. So mi tell dem seh mi a go over mi bredda yard. Maybe a hear nuh hear good. Maybe a hear nuh hear good. Yuh nuh hear good, Thugger. This one mi a seh, just calm down. None a this nuh need fi gwaan. Yuh get mi? Yuh must stay over here. Yuh cyaan argue in front a yuh likkle 15-year-old child, man. Come on, man. Listen, yuh must stay over here. Keep mi company because yuh cyaan come too. Fi yuh father nuh deh here. Yuh know seh we a bredrin, yuh know. So, mi nah seh yuh cyaan pass, yuh pass through anytime yuh feel like. Mi nah stop yuh from coming over here. No, Thugger, yuh cyaan sit down pon this, that's why yuh put di food pon more. Yuh cyaan sit down pon this. Yuh can come over here anytime yuh feel like. No, no, man. No, no. How yuh have a Thugger? No, no, man. Thugger. Everything good. Just do it. Yuh can stop it, stop it. Come, hold on. Come here, father. Hold on, man. Yeah, man. Come put dem inna di bedroom. Alright, baby, just go and put dem inna di bedroom here. Help him, help him with mi this. Help him. Thugger! Bar. One bag a sleep. Yo, Thugger, mi father, mi cyaan believe seh yuh vex wid mi fi mi sister-in-law, mi father. Huh? Mi cyaan believe seh yuh vex wid mi fi mi sister-in-law. A mi sister-in-law, yuh know. How yuh fi move in wid dem much suitcase? How dat look? And dat is not even di worst part. Yuh mek mi go round a Praddy bar go drink much beer. And mi haffi pay fi dem 'cause yuh a seh yuh nuh have no money now. Thugger, mi never send yuh a Praddy and yuh respond fi dat. Mi send yuh a big shop out a di crossroad. If one crossroad out a Praddy shop, yuh shoulda ask mi a which one. So yuh respond fi dat. Mi tell yuh what, mi and yuh a bredrin. Di same time mi get pay, mi a gi yuh half a yuh money. But yuh cyaan vex wid mi fi mi sister-in-law. Hey, mi neva tell yuh seh mi a go go inna him igloo. Oi, Thugger, Thugger, hold on. Thugger, mi and yuh a bredrin, yuh know. Do wah yuh a do, man. Thugger, do wah yuh a do. Thugger, mi cyaan gi yuh peace, yuh know. Thugger, mi cyaan gi yuh peace. Memba seh mi, Thugger, Thugger, memba seh mi nuh really want him, yuh know. Mi nuh really want him, mi father. A revenge. Yo. Gwaan, just gwaan and do wah yuh a do. Just know seh from today mi nah come back over here. Thugger, anything mi nah do, mi nuh want yuh vex wid mi fi no woman. Listen mi. Which side yuh want? Right side or left side? Mi nuh want no right side dem. Alright, alright. Yuh deal wid di Monday, mi deal wid di Tuesday. And yuh deh over here wid how much suitcase? Yuh tek mi fi idiot? Listen mi nuh, man. Listen mi nuh, man. Mi a go lef. When a fi yuh time, mi a go lef. Yuh cyaan vex wid mi fi woman, man. Mi and yuh a bredrin. Mi go inna him likkle Monday and Tuesday. Yuh mek him bathe, scour, bleach down, and yuh go inna him igloo di next time. Wah yuh nah do, man? Everything alright. Alright, listen mi now. See mi a go pay fi how much beer and, yuh know, yeah. Dogga, yuh see mi go inna him igloo tonight? Mi tell yuh if yuh jungle good or everybody. Look how more, hear? Dogga, mi a go help yuh pay fi beer dem next week, hear?